Tja, er scheint dann wieso auch sehr bloß eine Illusion zu sein. Aber gut, One Week. Ah, oder One Week stellte auf jeden Fall das vergangene Ich von Sunday dar. Nach allem, was geschehen ist, steht das große Theater völlig verlassen da. Und der Mann mit gebrochenen Flügeln hier abgestürzt ist, muss lernen, auf den Boden zu gehen. Aber dazu muss er vielleicht zuerst den Stern fliegen. I know you can hide your appearance, but trespassing on restricted family grounds is still a bold move. Don't worry, I won't take too much time. I was a child when I first visited the Grand Theater. I remember seeing the light behind the curtains from here, and believing it to be the morning star guiding me toward the land of the dreams. When I returned here many years later as the head of the Oak family, I finally learned that the light was actually a Stellaron. Now that you've returned to the stage, what are you planning to do? Prepare for my departure. I've always believed that a person's starting point should also be his last stop. Have you ever seen the elderly at the end of their lives? As they welcome their final moments, they invariably raise their hands, stretching their arms into the emptiness. Much like how babies also stretch their arms into the air when they are first born. Humanity flaps their wings twice as they complete their journey. Once when they are born, and once when they die. In order to flap my own wings and soar again. I will say goodbye, here, to the me of yesterday. I really hate this face. My expressions feel so dull and lifeless. I see. That explains why something always felt off about your appearance. The halo above your head that symbolizes the harmony, it's been missing since the moment we reunited. It's true that this ring was bestowed upon our people by the heavens. But that doesn't mean it can't be thrown away. Auch wieder ein interessantes Titelbild. I was in the Gallery of Thoughts, at the entrance of the dream. I chose to completely sever the halo from myself. Why? I am a fugitive, after all. I must remove any chance of being detected by the family. Another reason is to feel pain. A pain like falling from the sky with broken wings. That can keep me awake. This is how I can cast aside all the blessings of the harmony and the order, and for the first time in my life, enter the sweet dream as an ordinary person. Is that also how Mr. One Week came into this world? No. You wouldn't believe the real story even if he told you. He was born from an accident, one that you're actually quite familiar with. It was that try not to laugh challenge. Quite embarrassing, to be honest. I was roaming around as an ordinary person when I unfortunately fell into that Pepeshi's trap. The prank that fragmented Miss Ting Yun also divided my fragile self into two. Are you saying that he's a part of you? That's quite surprising, given that you two look nothing alike. You could say he's another possibility of me. I too was once a child, with aspirations buried deep within. Over time, those childhood voices grew increasingly faint. Maybe if I had made a small change in my childhood, I would have turned out to be exactly like him. What a pity.
failing to become a better version of yourself. So, my final farewell will be like that of Miss Ting Yun. I will perform a tuning on myself and return to my complete form. And this also means that 1 week will vanish for good. That's why I said this was the last stop. Is there a possibility that you will be the one who disappears? No. This is a foregone conclusion. But who's to say there won't be any changes? Maybe deep down, I'm also anticipating this possibility. Regardless of the outcome, you will have a witness. I'll be waiting for you in the audience. Much appreciated. Now, shall we begin? Anticipating this possibility. You've really changed. In the past, you wouldn't have tolerated any noise at all. I'm about to embark on an unknown journey, where it will be impossible to maintain my orderly life. I will have to navigate unexpected surprises, much like today. You're not ready at all, are you? I feel unsettled, maybe even scared. Ever since I left Penacony, I could no longer control everything. Don't flatter yourself. You can't control anything. But isn't that how it is for most people? My fear of the unknown may be a weakness, but your presence has shown me that surprises aren't always bad. Meeting you has been a great help to me, and I'm glad to have discovered this side of myself. I also feel grateful for the opportunity to tell you this in person. I truly dislike you. What? Are you sure you didn't mean the opposite? I must admit, many of your qualities strike a chord with me. There are times when I want to joke around, freely express my thoughts, or openly share my dislike of a person. Or my fondness. I want to tell her that I love all her songs. Then go for it, Sunny. You always talk about locking the bird in the cage, but you're the one who's trapped. Look at yourself. Besides discipline and hesitation, there's nothing else in your life. If you continue living like a slab of marble, you'll break into pieces when you fall. But I won't become like you. I simply can't. I dislike people who are frivolous. It makes me uncomfortable to even emulate them. If I fail, I will still uphold my principles, such as decorum and stateliness. As for the harmony, my stance remains the same. Whether it's you or the paths, if what I once doubted, or even opposed, becomes the force I must rely on in the future, then this time, my true heart will guide the tuning. I'll leave it to you. What is this? Leaving your fate entirely up to a coin flip? This isn't like you at all. Did you lose your mind after being run over by the Express? Or were you possessed by that IPC gambler? Failure is always the best teacher. To save more lives, you must first understand what they live for and what they die for. The best way to achieve this is through personal experience. You see? I'm already starting to make changes. Whether it's us merging or one of us disappearing, I'll leave the tuning to fate and see if I can embrace all that I detest. Only then will I truly be able to walk among the living in their world. But what if you can't do it?
Well, that's out of my hands. It will just prove that I'm still the same person. The person who always disappoints his sister. Gut, dann gehen wir jetzt mal zur Mitte der Bühne. It's just another name for flying. That's why I rejoice at my broken wings. Step into the mortal world to see how it true then. And with my last breath, I'll join the weak in reaching my hands toward the sky. Zeit für seine Abschiedsvorstellung also. On the planet of festivities, whatever identities I once had, they no longer matter. It's not the gods who answer us, but ourselves from the future. I don't have much to say. But as it's time to part ways, here's one last piece of advice. When telling jokes, be sincere. Don't sweat the details, and above all, don't explain them every time. Never mind. Maybe it's better for you not to joke at all. No objections from me. This is so annoying. How did I become so dull? Well, despite everything, try not to be too hard on yourself. There will always be people who are sad. Planet of festivities, land of the dreams. I say goodbye to my home. Should one desire to leave the stage for good, one must first step back onto the stage. As expected. The trickiest thing is tuning yourself. These dissonant sounds are much too harsh. Naja, zu unserem Glück haben wir jetzt immerhin free will, or was it fate? Ein passendes Team auf unserer Seite. Sure, I'll play along. Echoes of the past. Need not fade away. To the start. Maybe I'll take it off. This is more than a battle. Set from the sea, God's way! It's only noise. Sink into a dream. Your bets. Join the battle. Okay, ein kleines Problem gibt's ja bei den Kampf jetzt ja trotzdem. Dass jetzt ja bedauerlicherweise Rapper am Schlafen ist. I weep for the departed. It's too far. I
Sure, I'll play along. It's on me. Disorderly noise! Tactics! Enjoy eternal peace! Okay, bedauerlicherweise hat Rapper wirklich keinen so großen Effektwiderstand, wie es mir scheint. Da habe ich wohl wirklich sprichwörtlich ein bisschen die ganze Sache verschlafen. Aber trotzdem werden wir auch so dieses Finale hinkriegen. I weep for the departed. It is not far. Okay, Phase 2 wird auf jeden Fall gleich erreichbar sein. Phase 2 ist gleich erreichbar. Dann gibt's sowieso noch ein Abschiedslied von Robin. Und ansonsten den Ultimate sparen wir uns jetzt sowieso nochmal auf fürs Finale jetzt. Okay, dann nicht. Is it inevitable for me? Okay, Phase 3 wäre auf jeden Fall seine finale Form gewesen. Aber die kann man jetzt wohl hier nicht erwarten. Ja, so eine finale Form kann man jetzt hier nicht erwarten. Wäre dann wie es also wohl doch ein bisschen zu viel des Guten dann. Or maybe I'll take it all. Disorderly noise. Free will, or was it destiny? Joining the beard. Hedge your bets. Uphold the true. That is will. Noisy. All things are part of the melody. Watch your head. Enjoy eternal peace. Step in position. Wait for good timing. But what?
I weep for the departed. It is not fall. Like I'm so everything. Burst to ashes! Set to the sea, no way! Disorderly noise! All still water to oblivion. Disorderly noise! Spend freely. Dazzling ninja reporting. The dice have bust. Or maybe I'll take it off. Wisdom comes protection. Aus meiner Sicht hier immer noch ein bisschen zu viel Verteidigung, aber. Gut, so einfach darf der Kampf am Ende ja auch nicht werden. Another journey begins. Sure, I'll play along. I weep for the departed. It is not fall. But once! Chasm! They just need secret technique, dazzling obliteration! Gut, damit hätten wir jetzt diesen Schild auch erstmal durchbrochen. Und schreiten dann jetzt dem Finale entgegen. Free will or was hedge your bets. Spend freely. The dice have bust. Or maybe I'll take it off. Another journey begins. Noisy. Watch your head. I weep for the departed. It is your fault. Like I'm so everything. Burst to ashes! Sink into a dream. This is more sense than the sea, not play! Gut, Verteidigung durchbrochen. Das grande Finale. Beginnt dann sogleich. Maybe I'll take it off. Watch your head. I weep for the departed. It is your fault. Free will, or was it fate? Destiny is for oblivion. So waren es jetzt also bloß noch 8%. Noch 1% des Schildes. Ah.
Okay, das war vielleicht jetzt doch ein klitzekleines bisschen zu viel gewesen. Hätte ich jetzt auch nicht mitgerechnet. Aber habe ich jetzt an der Stelle auch nicht sehr viel anders gemacht als sonst? Komische Situation. Aber ich glaube, es liegt jetzt eigentlich wirklich daran, dass er jetzt viel zu häufig jetzt, der sagt, den Schild aktiviert hat. Aber gut, niemand hat gesagt, dass ein Abschied leicht werden sollte. Aber so schwierig hätte der Abschied jetzt eigentlich auch nicht werden sollen. Also ab irgendeinem Punkt habe ich jetzt doch gesagt wirklich viel zu viele Fehler fabriziert. Okay, jetzt weiß ich auf jeden Fall einen der Fehler, die ich jetzt hier gemacht habe. Die Verteidigung zu durchbrechen ist zwar sicher eine gute Wahl. Aber ebenso wichtig ist ja natürlich hier auch noch, seinen Untergebenen zu erledigen. Ja, seinen Untergebenen zu erledigen wäre jetzt an der Stelle wohl besser gewesen. Ja, die Untergebenen zu erledigen, wäre, glaube ich, jetzt besser gewesen. Kaum zu glauben, dass man jetzt so einen blöden Fehler jetzt gemacht hat. Enjoy eternal peace.
Hedge your bets. Tja, da habe ich jetzt wirklich viel zu viele Fehler gemacht. Hätte ich jetzt auch nicht erwartet. Das Ganze so aufbauen, wie man es nur will? Aber am Ende... Tja, hätten wir dann wie es doch einen Heiler gebraucht. Tja, hätte ich jetzt auch nicht erwartet. Aber die eigene Harmonisierung scheint anscheinend ja wirklich ein großes Problem zu sein. Aber gut, jetzt haben wir einen Heiler auf unserer Seite. Also die zweite Phase dürften wir doch jetzt endlich gewinnen können. Also so oder so, die erste Phase nutzen wir jetzt immer mal wieder dran, den großen Septimus anzugreifen. That's what you get. I weep for the departed. It takes a fall. Und dann einfach sowieso auf das Beste jetzt hoffen. Wie schon gesagt, wir haben jetzt einen Heiler auf unserer Seite. Und können dann jetzt sowieso auch gut gegenarbeiten. Mit den nervigen Zusatzeffekten. In the mood for another beating? Time to mix things up. Don't worry, it's just a scrape. Naja, aber der Vorteil mit Gallagher wird sich sowieso auch erst gleich in der zweiten Runde ausspielen. Watch your head. Tja, jetzt an der Stelle haben wir schon mal den Vorteil mit Gallagher auf unserer Seite. Wir haben ja gleich die Möglichkeit zur Lebenspunkte-Regeneration. Good time to say bye. Boom. No dirty tricks, all right. I hit the mark. Okay, erstmal wieder hier. Stand still. It's your fault.
Disorderly noise! The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. All right. May as well kill them all. Disorderly noise. Stand still. Watch your head. Another journey begins. Destined for oblivion. I weep for the departed. It did not fall. Enjoy eternal peace. Good time. Okay, jetzt kommen wir auf jeden Fall wieder meinen schwierigen Teil des Stückes an. Indulge yourself! Disorderly noise! On the still waters of living. Man darf aber sowieso eigentlich hier aber auch nicht vergessen, die sind ja alle miteinander verbunden. Also wenn ich den anderen Schaden mache, dann mache ich ja eigentlich ja den Septimus ja eigentlich auch mit Schaden. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. Watch your head. I weep for the departed. It takes a fall. Und kann damit ja sowieso auch seinen Handlungsspielraum ein bisschen einschränken. Gut, auf geht's zum Finale. Jetzt aber wirklich. Is it inevitable for me? Stand still. Noisy. Destined for oblivion. Gut, jetzt kommt da so eine Verteidigung zum Zuge. Jetzt wird es sich auf jeden Fall zeigen, ob Gallagher jetzt hier die richtige Wahl ist. Ich denke mal an der Stelle dann schon. I weep for the departed. It did not fall. Free will noise. Still waters of lit. Watch your head. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. Time to mix things up. Thanks. You're too good to me. Ich mache jetzt hier, sag doch wieder viel zu viele Fehler. Stand still. Time to say bye. Boom. Jetzt achte ich am Ende doch nicht darauf, die Lebenspunkte richtig aufrecht zu halten. Sure, I'll play along. It's on me. In the mood for another beating? How's this taste? Good, thanks. You're too good to me. My friend? Indulge yourself! Disorderly noise! Relax. Disorderly noise! Okay, das ist jetzt wieder besser. Und wieder mein kleiner Ausgleich zu dem, was in den letzten, Runden geschah. The dice have been cast. Bust.
Or maybe I'll take it off! Another journey begins. Destined for oblivion. Good times, never left. Time to say bye. Boom. Hedge your bets. Gut, damit hätten wir jetzt erstmal wieder die Hälfte. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. Disorderly noise. I weep for the departed. Und jetzt erstmal wieder Akron. Gut, und damit hätten wir jetzt erstmal die Verteidigung wieder durchbrochen. Free will, or was it the still waters of the Sure, I'll play along. Und dann jetzt erstmal wieder das Problem an der Backe. May as well kill them all. Stand still. Didn't hurt. I weep for the departed. It did not fall. Good times. Time to say bye. Boom. It's on me. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. Watch your head. Disorderly noise. No dirty tricks, all right. Tja, wird also doch noch ein klitzekleines bisschen anspruchsvoller als ursprünglich erwartet. Erinnert einen jetzt irgendwie ein bisschen an die Situation damals. Ja, die Version. Keine Ahnung, wie war denn jetzt die Version da? Aber auf jeden Fall, bevor die Version 2.0 war, mit Penacony, hatten wir ebenfalls unsere Schwierigkeiten gehabt, ja, die Schwarmkatastrophe auf der Hertha-Raumstation zu besiegen. Das war eigentlich wirklich die größte Herausforderung überhaupt gewesen vor der Version 2.0. Und jetzt kommt dann das Ganze hier so ungefähr gleich vor. Na, ist zwar nicht so ganz genau die gleiche Situation wie damals. Da hatten wir noch nicht, ehrlich gesagt, so viele verschiedene und starke Charaktere auf unserer Seite gehabt. Yeah.
Aber trotzdem, ein paar Parallelen kann man dazu trotzdem finden. Good time. Time to say bye. Boom. Ich würde es an der Stelle eigentlich auch nicht für sehr unwahrscheinlich halten, dass der ganze Kampf eigentlich mit Sonntag vielleicht ein bisschen angenehmer sein würde. Tja, würde ich als nicht unwahrscheinlich bezeichnen, das Ganze. Immerhin kann er mit seinem Ultimate ja sowieso auch Energie wiederherstellen. Und sowieso auch mit der richtigen Ausrüstung sowieso auch dafür sorgen, dass seine Verbündeten auch ein bisschen an Stärke hinzugewinnen können. Spend freely. The dice have been cast. Bust. Or maybe I'll take it off. Sind eigentlich jetzt wirklich Sachen, die man nicht hätte außer Acht lassen sollen. Aber gut, der große Schild vom Septimus ist jetzt wieder gebrochen. Wir haben jetzt erstmal wieder ein extra Schild gekriegt. Und mit Akron jetzt erstmal wieder gute Vorarbeit geleistet. In the mood for another beating? Disorderly noise. Stay by to breathe in. It's on me. Step up, let's see ya. Nice like a good, my friend. Indulge yourself. Tja, man darf eigentlich wirklich nicht die Fähigkeiten eines guten Heilers außer Acht lassen. I weep for the departed. In den letzten Versionen und Herausforderungen sind wir zwar eigentlich auch gut ohne einen Heiler klargekommen. Aber das muss ja nicht bedeuten, dass in Zukunft genauso jetzt ablaufen wird, das Ganze. Good times. Time to say bye. Boom. Aber gut, immerhin ein bisschen extra Schildenergie haben wir immer noch. Fertigkeitspunkte bei 5. Gegnerischer Schild wieder bei 100%. It's on me. No dirty tricks, all right. The noise is fading. I weep for the departed. It did not fall. The dice have been cast. Tja, aber dafür haben wir den Schild jetzt wieder unter die Hälfte gekriegt. Or maybe I'll take it off. Watch your head. Enjoy eternal peace. Und immerhin haben wir jetzt diesmal wirklich die Heiler-Option hier. Indulge yourself!
Die gegnerische Verteidigung wieder einmal durchbrochen. Und die eigene Verteidigung jetzt ist mal wieder gut aufgebaut. Bust? Or maybe I'll take it off. Disorderly noise. I weep for the department. It is not far. Hat sich dann aber am Ende auch wirklich seine Worte bewahrheitet. Die eigene Harmonisierung ist wirklich die schwierigste. It's on me. Hätte ich nicht für möglich gehalten. Aber gut, an der Stelle wissen wir natürlich auch, seine Chorsänger sind jetzt an der Stelle nicht besiegbar. Wir müssen ihn selbst besiegen. Seine Schilde können wir zwar durchbrechen. Aber der finale Schlag muss gegen den Septimus gehen. Sonst kann Sunday wirklich nicht mit seinem alten Leben abschließen. Good times. Never time to say bye. Boom. I weep for the departed. It is not fun. Day, I grant myself departure.